Vita tutinwana fumu manda Kongo watu mayo mukatula Kongo mukinkole kyalo salo kya kinzambi ye kyalo yalo talukana bantanti malwa mitantu myeto fokongo josikila mompasi batata mana jotilanga yeto tuvidintie tokwa muswanga nanilenda jotambudila muntia bakulubandi kakituka kwa ndikole kwa mingizila pasisa toto mieto bavutuka mumafata mau ngolo zeto zike tutilomba kwa beno bakulu we bakulu tuikama bakulu tuikama Vita ya ingolo yena Nina jani mkenji Chimakinda ni uleji wa mkachi katatu luku sa Chimakinda ni mamu kabedi kabola udi kuja kubela chitala tudi bafumu tudi mkachi kabidimu ya tata Kimbangu mulaba wa bukola wambanza lulungu lwa nzambi watu manisha umu abantu bamenji ani mando na itela mobilu kipavita lelu jitu kudinena wetutetu bala bamululungu walukai tusanka ni bamamu bazitubikira bandona bo bamamu babamanya kulwangala bwa bwalu bwa ufuila bulaba bwa Afrika ibulaba bwa mutu mufika Bafabimala mudibaji omu ngaba babachi bafabimala ni bukola mwansu kama ni boa to omu kuimanina babatoka bia ni mala ba Bible ni mala bwa abashapele wakiyo kutuleja bwa Kristo kati bobo babamenga bamana kuimana bwa kulwangana ndibamona mudibaji mu itunga la kumbanza Kongo Uvandona ikela indona kipavita kwa muimana mumitse taisiku baba to baba mshebe ya bamipela bamshebe ya babandona mafuta bandona nzinga bandona bernis wabimala kabimatu baba baba Afrika bandona gotine baba wabimala mumatu baba Ghana baba mu Afrika de l'Ouest baba bimana walukai lelu jitu kuja lelu kwa mama tuweza seremoni munena babandola betu waku kubesha bukola kubatuta nyama makolo babamana kuimala bwalu nikishabu ni kukuluka kabidi ni kuwekela kabidi kulibana kukiba ezi mchikondo eti ingeta kumbwa mekesa mambu ya kiangani machwa fuma fusi ya ku mwana tumba mvemba tekolo mbenza tusidi aka mulumbu kyaki lumbu yoyo ya 10 na zole ntambwa dia mungonda ntambwa dia mumvua funda dizole luzole ye 5 unu kyaki ye na lumbu kya nkembo kadi tuena mukati kya mbanza ola nzambi mulumbu kya mbiekolo kya bamandona konso di buta ye na e mandona kya u bonso le timona va fuluki aki babonso le timona va fuluki aki bena zindona bonso bandona kipa bandona nzinga bandona gotim bandona midaki bandona kalunga bandona songololo bandona bernis bandona luezi bandona mikala bauba bobe na vava ye mulumbu kyaki beti bieka pe bamandona bantu yo balunda nga kinkulu ya dibuta bonso mandona sulumona pa mandona bena kwandi vava kasi bena tete wa swama mufuluki muskadi yena lumbuka kembo mubau idina lumwene unuki aki tuena bonso tuena mufuluki aki yena kwandi kya lumingu kasi ntsukulu ya ngonda kyaki ya ntambwa dia tumeni kubika kinzi ya nene munzila mama ndona itila mobilu kipa vita mwasi nzambe tuadisi ya mbanzo lungula nzambi yandi ameni kubika kinzo kidifo wabieka bamandona kidifo konso di buta wavutuka munkembo bonso tukelenge mumbandu za vyoka ingeta mato
matondo biso baetozwi maloba oyoki biso tango oyo na kombo ya Nzazi Bwangila Vitakanga nabotami na tata Bumisa Bwangila na Lubila Suza tozali bana na lisuki ya ndenge kipeki mansanga na ya kipu za bakonzi ya solo soki bomoni ya solo etuluku ya bato boye lolenge bato batondi lolenge ya solo tosimbami mpe parfois na teni oyo boye koloba bolati boye lolenge nini likambo tosimbami na yango mokolo ya lelo eza ya bandona na ya bamandona na bokoko na biso lolenge bakoko na biso batambwisamaki likambo na bango na kati na mabota tozalaki ya solo na bapasteur te tozalaki ya solo na baprofete te kasi tozalaki na bamandona libota na libota ezalaki na bamandona na bango role ya bamandona wana to utilité na bango ezalaki mvita nyonso oyo kotelema na libota na nzela ya bamandona wana bango nde bazopesa solution basukaki kaka na kopesa solution te na bamvita mpe na baorientation na nini na bakikulu oyo ya solo libota na libota basimbami na yango na babilembo oyo basimbamaki nango na mabota nde bomonaka ya solo oyo balobaka likambo ya mbambu oyo balobaka likambo ya mbambu na nzela ya mbambu oyo lelo bapaya baye kotangisa biso ke podia eza bondoki podia eza bondoki te soki bozongi nsima meme lete na bapaya bajefte bagedeon bajoseph bango mpe bazalaki na baye oyo bazalaki lokola mitu ya te sika na nzela ya bamandona bango nde batelemisaka bamfumu donc fumu oyo aza lokola chef ya famille motambwisi bato ndo na pesi likambo fumu nda kosala partage yango moni biso bayindo baye kotengamisa biso likambo lelo babengi bamando na bandoki banganga bato akisi biso na nzila Kongo na bososoli na mama itela mobilu kipavita na nzela ya nzimba ndo na kipavita nde baye tozongisa biso na esika tozalaki na esika nini na esika ya libota bazozwa kimia to solution na nzela ya ndona na bango kasi lelo na mabota bandona bajobi ye kasi na nzela ya nzila Kongo nde bomoni mokolo ya lelo mama itela mobilu kimpavita batate bapesi bango ningisa ya kozongisa likambo ya bandona na bamabota ndo mone tuluku ya bato donc baitelemi bazotelema lelo mpona kozongisa likambo oyo tozalaki nango wuta na royaume Kongo yango tokoma lelo na barepublike yango mwe lelo ndona lelo azotelema na mabota mpe bandona wana bakopesa makambo na bamfumu na bango na kati na ndona mfumu mpe azali ndona nde azozwa likambo nde ndona telemi na libota boye nde mfumu mpe ntango na ye eza ya kokoka po atelema azwasika likambo akokisa na libota nde na nzela bandona bakooriente mabota ebiso bakoko na bino batekaki te balona te na nzela ya bandona nde bakotalisa mabota na mabota ke bakoko na bino bavandaki na babiro te bakoko na bino bakendaki koteka na nzela ya bandona tozozongisa source tozozonga na source na maye ya solo linyema ya lipamboli oyo tata Mpungutulendo ataki na mabota ndo moni na nzela bandona lelo ndeko oyo basimbami na bilembo ya bandona nde bazotelema lelo bazopesa badirective na niveau ya mabota na bango etala likambo na biso eza boye soki lelo bokomi kobelabela po bosalaki boye soki lelo bomona pasi tala bokendaki boye soki lelo likambo esimbami boye mpona boye lelo nde na nzela bandona tozozonga na nzela tozozwa badirective tozozwa lolenge ya kotambwisa bakote pasi oyo esimbami yango lelo ezala yango moni lelo na nzela ya mama itela mobilu kimpavita bilembo ya bandona ezotelema mpe yango moni baye na bamabota na bango bakosakutu na bango bakopesa libota na libota oyo basimbami na bandona likambo na bango nde okomona bakobenga libota ya ndona moko aye tala likambo na bino lolenge bakoko na bino batambwisamaki na yango donc lelo eza esengo mingi na baye oyo batelemi deja na elembo ya bandona mpo bazozwa ya solo badirective matondo mingi
Vita yetu tinwana fumu manda Kongo watumayo mukatula Kongo mukinkole kyalo salo kya kinzambi ye kyalo yalo talalukana bansanti malwa mitantu meto fokongo josikila mompasi batatamana jotilanga yeto tuvidintie tokwa muswanga nanilenda jotambudila montia bakulubandi kakituka kwa ndikole kwa mingizila pasisa toto mieto bafutuka mu mafata mau ngolo zeto zike tutilomba kwa beno bakulu we bakulu tuikama bakulu tuikama Umvita ya ingolo yena